Atsɛɔ mi Naa Kɔkɔi Dugbate. Ni ji enyɔ. Kwabenya Manyɛ. Nɔ ni mikɛɔ ji, miiha Ga fɛɛ manye. Miiha Ga fɛɛ manye. Shi moŋ sane ko miigba minaa. Ni sɛɛ nɛɛ minu akɛ afamɔ mɛi. Ni kɛ amɔ gbekɛ kɛjɛ yoo kɛjɛ ŋmɛji nɛɛ hu lɛ, atsɔseɔ lɛ, ni ayiɔ lɛ. Lɛɛlɛŋ nɔ ni nyɛtsuɔ lɛ, ja shi eshwɛ nɔ ko fioo. Nɔ ko fioo lɛ ji, wɔnyɛmɛi ni yɔɔ Ga, ni ji bii anyɛmɛi. Amɛ diɛŋtsɛ, ŋmɛnɛ pɔtɛɛ amɛfee ni amɛkɛ amɛbii lɛ to. Ni ŋmɛnɛ ji amɛbii awɔ lɛ, ni yoo fɔ yoo nɔ aka shi. Onyɛ bii ejwɛ. Okwɛ akɛ mibii ejwɛ amɛyi eshɛ lo? Bo nakai time lɛ, otee yara. Ajieɔ yara shishi kɛjɛ ŋmɛji 10. Ni kpaako atere fufui tsɛ ni ashi fufui. Ni akafee adetsa nii. Mɛɛ be okwɛɔ sɔɔ ba ni obakwɛ obi lɛ wɔ mli? Bo diɛŋtsɛ obaashi yara shishi ŋmɛji 2, ŋmɛji 3. No hewɔ ni oshi obi lɛ ni enu tsɛŋja lɛ, mɛni ebaafee? Lɛ hu eyakwɛ he ni atswa tsɛŋja lɛ. Mɛi komɛi yaa ni amɛye yara bo ni amɛleee nɔ ni amɛbii baaye. Shi kɛji yoo fɔ yoo kpakpa ni okwɛ obi, ni ole akɛ ŋmɛji nɛɛ hu oka shi, obi ka shi, miikpa shi akɛ gbekɛbii amɛbaanyiɛ. Shi bo diɛŋtsɛ otee adetsa nii obako. Otee yara obako. Wɔmiikpa fai ni Ga fɛɛ anu akɛ abaadu ŋmaa. Kɛ adu ŋmaa ni afã, wɔkɛ wulɔmɛi, kɛ wɔyei, kɛ fɛɛ, kɛ fɛɛ, kɛ majiatsɛmɛi, wɔmiikɛɛ nyɛ akɛ wɔgbee baafee ekome. Tsutsu lɛ kɛ afee yara, kɛ ayafu gbonyo lɛ, ni aba, abatara shi, ni anuɔ ŋmɛdaa. He komɛi ŋmɛdaa kɛ biscuit. He komɛi ŋmɛdaa kɛ nu. Kɛ anyɛ agbe yara naa. Kɛjɛ ŋmɛji 6. Nɔ ni afeɔ ji mɔni oo, mɔni oo, mɔni oo. Ŋmɛji 6 akpa yara. Mɔ fɛɛ mɔ ni oyɔɔ shia yaa oya. Kɛ ŋa nɔ gbɔ ojɛ oya. Shi ŋmɛnɛ ata yara nɔ ŋmɛji 2. Ni afu gbonyo lɛ. Ŋmɛji 2 mɛni ofeɔ yɛ agbo lɛ naa? Ni mɛni oheɔ yaa kɛ obi lɛ hu baafee? Ni ekwɛ tsu lɛ mli ni obɛ jɛi. Enɔ ni eyɔɔ feemɔ jogbaŋŋ ji, eyanyiɛ agbo lɛ naa. Agbo lɛ naa etee mami. Ni ekwɛ ohako lɛ kaplɛ. Ni okɛ gbekɛ nuu ko tsɛ lɛ. Ni mɔ yɛ kɔŋ kɛkɛ naa ni ekɛ lɛ ye. Nɔ ni baaje sɛɛ ji abaafee mami kɛ papa. Mami kɛ papa nɔ ni baaba ji Hɔɔ. Ni nakai Hɔɔ no ji fɔmɔ ni afɔɔ. Nyɔɔŋ teŋ fufui. Abaashi bo diɛŋtsɛ mɛɛ be oshiɔ ŋmɛji 2 ni oyaka oshi owɔ. Ni fufui lɛ kpɔtɔ yɛ omli. Ni onuɔ nu ni oshamɔ. Etɔ mli. Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛkwɛa akɛ kɛ nyɛnu daa ni efee nine. Ni shwɛmɔ bo lɛ kɛ oshiɔ fufui lɛ muji. Kɔmi oyɔɔ fɔ oshwɛɔ lɛ muji. Nɔ ni baafɔ ewo la mli ji diabetes. Kɛ oyafee akɛ ena sikli hela. Sikli hela mɛni gbɛ nɔ tsɔ no na. Ejɛ fufui lɛ ni nyɛyeɔ. Kɛ omɔ kɛ nii, okpe wɔlo, ekpɔtɔko. Aha bo tsitsiŋa, okpe ekpɔtɔko. Kɛkɛ eyatsika yɛ omli. Kɛ otsika lɛ ebaawo bo hela. Ni ohiɛ shika obaaka saa mli. Wɔmiikpa nyɛ fai. Akɛjɛ nyɛmɛi anɔ. Kɛ atswa ŋmɛji 6, kɛ adu ŋmaa ni afã. Wɔmajiatsɛmɛi fɛɛ wɔgbee miikɛɛ nyɛ akɛ, kɛ afã kɛjɛ ŋmaa, afã ŋmaa. Kɛya mɔ kɛ afee yara ŋmɛji 6 okpa. Kɛ okpa, bo tsɛŋja tsɛ, otsɛŋja wɔbaalo. Ni wɔkɛbaato. Wɔkɛhaa bo dɔŋŋ. Tema ni eyɔɔ naa kɛ oyara bo yɛ Tema. Afee yara ŋmɛji 7 yɛ Tema. Kɛjɛ leebi ŋmɛji 5 kɛnyiɛ jeŋ shi maŋkɛ. Ni nyɛmiifo nyɛgbonyo lɛ nyɛbaafo aahu. 12 ajɛ gɔŋ mli aba. Ŋmɛji 4, nɔ ni nyɛyɔɔ nyɛfeɔ, nyɛfeɔ. Ŋmɛji 5, ŋmɛji 6 ashi yara. Mɔ fɛɛ mɔ miiya shia ni eyakwɛ esane ni eye. Abaahe yara bu lɛ kuntaŋ. Be ni ashɛ Ju lɛ, ejɔlɛ Makola. Ni shika ni okɛkpɛ daa fe yara bu lɛ jara. Ni esa ni ekɔ adeka mli. Ekã mli ejaakɛ oyajie kenaŋ, oyajie mɔ ko kɔŋ okɛtee shikpaa. Odɔ shika okɛhe yara bu. Oyahɔɔ mɔ ko nii odɔ okɛhɔɔ yara bu. Minyɛmimɛi Gamɛi, kɛ oblayei abii ni ba, jeee jɛi mijɛɔ nyɛhe buulufeemɔ ni. Kɛ oyɛ mamai enyɔ, ehi fe oyakɔ ni oyahɔɔ. Bo diɛŋtsɛ bu mli akɛ kɛ oyahɔɔ shi ogbeɔ loo sɛɛ onaa. Wɔmiikpa nyɛ fai. Kɛjɛ kɛ afã ŋmaa kplo. Yara ni afeɔ nyɔɔŋ akpa ee. Ga kusum ji ŋmɛji 6. Ŋmɛji 6, mɔni oo, mɔni oo, mɔni oo, mɔni oo. Ataa mɛi mɔni. Enɔ jetsɛremɔ kɛ aba adesa tsani lɛ, nɔ ni yaa nɔ ji awo mɛi ada shi ee. Ataa mɛi ada shi. Mɔ fɛɛ mɔ yaa ŋa nɔ, bii yaa ŋa nɔ. Mɛi ni jɛ kooyi gbɛ yaa kooyi. Shi jeee kɛ ohiɛ shika, okɛaafee nɔ ni esaaa. Wɔmiikpa nyɛ fai waa. Nɔ ni wɔtaoɔ wɔkɛɛ nyɛ. Ojogbaŋŋ gbekɛbii akpa amɛyi. Kɛ amɔ gbekɛ ko atsɔɔ he ni enyɛ yɔɔ, ni akɛ lɛ aya ni abi enyɛ. Nɔ ni hewɔ nakai time lɛ bi lɛ nyiɛ. Akpa amɛyi kwraa. Kɛ amɔ lɛ ayatsɔɔ he ni enyɛ yɔɔ, kɛ etsɛ ni fɔ lɛ yɔɔ, ni akɛ amɛ aye. Ejaakɛ tsutsu lɛ kɛ ota lawyer obaana lawyer agbado. Ganyo ni. Hayward Mix, Gamɛi ni, amɛji lawyerfoi ni tee school jogbaŋŋ. Kɛ oyabi nitsumɔ yɛ ministry sɛɛ, Gamɛi onukpa onukpai. Ŋmɛnɛ nɛkɛ hewɔ, wɔbɛ Ganyo. Onukpa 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 onukpai ni yɔɔ fɛɛ gbɔi ni. Kɛ ata grade ko yɛ Ga maŋ mli, wɔnaaa. Ejaakɛ wɔnaaa time wɔha wɔbii lɛ. Etamɔ kookoo. Kɛ Asentenyo du kookoo ni etse lɛ, ebi lɛ hewɔ etse. Ekaakwɛ ebi lɛ ni wɔsɛɛ ebi lɛ abakwɛ mli. Wɔmiikpa nyɛ fai. Tsutsu lɛ wolɛinyo bi eyaaa school, ŋmɛnɛ wolɛinyo bi yaa. Ataa mɛi, wɔnyɛmimɛi ni nyɛyaa nu lɛ, miikpa nyɛ fai. Nyɛ nyɛkɛfea nyɛbii owulai kɛ awulai. Ni kɛ ana tara mli lɛ, nyɛta lɛ eko. Jeee by force akɛ oyakɔ yara bu lɛ ni otswa akɔdaŋ ni oyata shi. Nomɛi oo, nɔ ni wɔkɛɔ nyɛ ji nyɛfaikpamɔ ee. Wɔwie kɛ wɔhewalɛ, wɔkɛ faikpamɔ ŋa nyɛ akɛ Ga yaa sɛɛ, ni Ga etee sɛɛ. Wɔgbala Ga kɛba hiɛ. No hewɔ miima nɔ mi ekoŋŋ, kɛ afã ŋmaa nɛkɛ kla. Mɔ ni bo obaakɛɛ yoo ji bo ni oshɛ tɛɛ, baafee yara kɛjɛ ŋmɛji 6, loo obaaje shishi ŋmɛji 10 ni okpa wɔ leebi, ni wɔkwɛ bo akɛ ebaahi bo shitamɔ lo. Tswa ni omanye aba.